E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Pront? Ai. Pront? Cui isal? Pront? Ai, ai, Daria! Chiara, sêstu tu? Pront? Ai, sì, o soi jo, Daria! Chiara, disimi dut. Ce sucedial? Stâstu mâl? O soi colade culì, intal tinel. Mi soi inçopedade suntun zûc e o soi colade distirade sul paviment. Joi, ce svol! Chiara, o rivi subit li di te, ma intant disimi indulà che tu âs mâl. Âstu par câs petât il cjâf par tiere? Ma, par dî la veretât, sì, o ai cjapade une bote su la cope. O sint che e je daûr a saltâ fûr une ceregne. Bon, par fevelâ tu fevelis. Prove a movi la bocje. Le movistu cun facilitât? Dut a puest. Sintimi par che tu sintis ben, no mo? Ti fasino mâl lis orelis par câs? Parcè berlistu po, Daria? Ti sint benon. E lis orelis no mi fasin mâl. Benon. E cumò voi. Dulà? Ma cemût dulà? Parsore dal nâs, ve! Daria, o ai cjapade jo une bote tal cjâf. E tu? Ce varistu? Jo? Parcè? Daria, tu mi âs a pene dit voi e jo ti ai domandât dulà e tu, tu mi âs rispuindût parsore dal nâs. Sêstu sigure di stâ ben? Chiara, ma ce âstu capît? O ai dit voi e no o voi. O intindevi, viodistu ben cui tiei voi? I voi, l'orghin de viste, âstu presint? Chei che a stan su le muse, o parsore dal nâs. Matarane, sì che o sai ce che a son i voi. Ti confermi che o viôt benon. Bon, alore passìn ae schene. Âstu cjapât par câs un colp ancje li? Duncje, la schene. Sì, o ai cjapade une bote ancje daûr, parsore de schene. O ai cjapât un colp di plac cuant che o soi colade. E lis gjambis? Rivistu a movilis? Lis gjambis? Duncje, lis cuessis, sì. I zenoi, a puest. Lis cjavilis, a puest. Chiara, o ai di preocupâmi. Sêstu? Sì, sì, o soi ca. O jeri daûr a movi lis gjambis. E mi pâr che a funzionin ancjemò ben. E i pîts? I pîts? Ce? Nuie. A zirin che e je une maravee. Beade l'ore, benon. E cumò, disimi, i braçs e lis mans ti fasino mâl? Duncje, i braçs e lis mans. No, a stan ben. I comedons, dut a puest. Lis conolis, ancje. Dut a puest, Chiara. Sì, sì, ca che o soi. Dut a puest, ancje se colant o ai cjapadis un pocjis di botis daûr dai braçs. Ju sint un pôc induliâts. Ben, Chiara, scoltimi ben. O rivi cumò li di te. Mi pâr di capî dai sintoms che tu mi âs descrivût che nol sedi sucedût nuie di grâf. Dome un pocjis di botis e tante pôre. Ise vere? O pensi propit di sì. O rivi intun marilamp cu la glace e cu la pomade pes botis. Sta ferme e spietimi, eh? Graciis, amie. Maman. Maman. Par fortune al è lât dut ben, Chiara. Graciis ancje dal to intervent. No savevi che tu fossis cussì esperte di anatomie e di tombulis. E ancje tu, tu sês stade une vore brave a clamâmi subit e a domandâ jutori intun marilamp. E ancje a descrivi lis parts dal cuarp che ti fasevin mâl. Savê nomenâ lis parts dal nestri cuarp nus covente par cognossi cemût che o sin fats e par fâ savê a chei altris cemût che o stin. Daria, sâstu, mi è vignût un strani mâl di panze. Oh no! Ancje chel! Che sedi rivade l'ore di fâ mirinde? Sul to cuarp le filastrocje mostre i vincj blancuts de bocje. Sta atent e fâs il brâf, fâs cjarecis sul to cjâf. Tarondutis paralelis, strope ben lis tôs orelis, o cimii cuntun voli e mi plei suntun zenoli. Russe, russe, la tô schene, la tô panze, plene, plene, co tu alcis une gjambe, fasne muse strambe, strambe. Mi peteni i cjavei, une piçade sui smursiei, cui miei lavris ben morît, e par tiere o bat un pît. saludi e o dîs Maman. Lenghe dentri, lenghe fûr, tal gno pet al bat il cûr, cun braure, cu la man, o saludi e o dîs Maman. Fasìn un zûc. Viodìn se in 5 seconts o sês bogns di induvinâ cuâi che a son i zenoi in cheste imagjin. Sêso pronts? Alore, vie! I zenoi a jerin chescj. Veviso induvinât? Brâfs! E cumò, viodìn se o savês induvinâ cualis che a son lis conolis in cheste imagjin, simpri in 5 seconts. Pronts? Vie! Lis conolis a jerin chestis. Lis veviso cjatadis? Bravonons! L'acuilon. Test e ilustrazions di Miriam Pupini. La Grame Edizions. L'acuilon. Mariute, sentade suntun clap, e cjale maraveade lis fueis zalis e rossis des vîts intal vignalut dongje Plêf. La matine e je frescje e clare, e l'aiar sburtant par jù lis fâs balâ che e je une bielece. Mariute no sa resisti ae tentazion e si met a zirâ svoletant di ca e di là. Biel che e zuie, e viôt adalt intal cîl un acuilon cuntune biele code fate di tancj flocuts di mil colôrs. Ce saraial? E pense cjalant cul nâs par aiar. E chel di bot: O soi l'acuilon! I dîs. Mariute lu cjale e za lu volarès par se. E i domande: Indulà vâstu cussì di corse? L'acuilon le cjale spalancant i siei voglons. A spas pal Tiliment, biele Mariute. E chê, plene di gjonde: Oh, ce biel! O ven ancje jo, spietimi! Petant un salt, Mariute e cjape il svol. Ma l'acuilon al è plui svelt di jê. L'aiar soflant lu fâs svolâ lontan, viers Bugnins. Mariute e môf svelte lis sôs alutis. Ma nuie di fâ. Chel al è plui svelt di jê. E svole, lu clame, si impegne, ma si fâs sere e jê no rive a cjapâlu. La lune e lis stelis al pâr che i disin: Mariute, torne a cjase, la mame ti spiete. La piçule Mariutine e je propit strache, tant svolâ di ca e di là, vosant e clamant, cence podê cjapâ pe code chel biel acuilon. Une vere disperazion. Mariute e svole viers la sô cjase. Strache e avilide, si indurmidìs di bot su la sô rosute. Cuant che si svee, e je une altre volte di lune buine e cun tante voie di zuâ. Biel che e cjale ator ator, e viôt une biele fueone svoletâi incuintri. Oh, tu sês propit biele. Tu someis a un acuilon. I dîs, fasint bocje di ridi. E chê: Sì, o soi propit come un acuilon. O sai svolâ adalt. Vuelistu zuâ cun me? Mariute no spietave altri. In cuatri e cuatri vot, e tache une biele code a la fueone. E po vie, a zuâ che e je une maravee. Une dì Pierut i domande a sô mari: Mame, mame, puedio lâ in pissine? E la mari i rispuint: Va ben, Pierut, ma no sta fâti mâl. E Pierut al torne cuntun braç rot. La dì dopo Pierut i domande a sô mari: Mame, mame, puedio lâ in pissine? E la mari i rispuint: Va ben, Pierut, ma no sta fâti mâl. E Pierut al torne cuntune gjambe rote. La tierce dì Pierut i domande a sô mari: Mame, mame, puedio lâ in pissine? Eh no, Pierut, tu ti sês bielzà fat une vore di mâl. Ma mame, propite vuê che a àn metût la aghe! Pai, pai, sâstu firmâ ancje cui voi sierâts? Sigûr, Pierut. Benon, alore siere i voi e firme la mê pagjele, par plasê. Mandi, Vigji. Vuê Chiara e je colade in cjase sô, puarine. Di bon che mi à clamade subit par fâsi judâ. In cheste maniere o ai podût ancje a distance domandâi i sintoms che e veve e indulà che e sintive mâl. Jê e je stade bravonone a descrivi ce che i dulive e ae fin, par fortune, al è lât dut ben. Chescj episodis nus insegnin che al è une vore impuartant cognossi cemût che o sin fats. Fruts, volêso ripassâ cun nô i nons des parts dal nestri cuarp? Il cjâf, cu lis orelis, i voi, il nâs, i smursiei. La bocje, cui lavris, i dincj e la lenghe. Il cuel. Lis spalis. I braçs, i comedons, lis conolis, lis mans, i dêts. Il pet, la panze, la schene, il daûr, lis gjambis, cu lis cuessis, i zenoi, lis pupulis, i pîts e i dêts dai pîts. Vêso ripassât ben? Brâfs! Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan.